Okay, איך וויל מאכן נאך א ווידעא אויף אידיש פאר איך קען מאכן אויף ענגליש. עס איז דא א פיינער אינגערמאן שמעון ראל, א וואוילער אינגערמאן, כ'ווייס נישט אויב עס איז זיין נאמען, אבער ער שרייבט אסאך אויף טוויטער, שמעון ראל. ער האט געשריבען א גאנצע ארטיקל וועגן וואס איז געשען דורך די לעצטע וואך מוצאי שבת חנוכה, ראש חודש טבת, יארצייט פון מיין הייליגע זיידע חוות יאיר, אין פארשעי ביים גרויסע צדיק קאסנער רבי שליטא, מחותן פון מיין רבי פון קאלובער רבי, קאלובער רבי האט געשריבען אז זיינע אייניקלעך זענען דארט געווען דעמאלטס, ער האט געזאגט איינער האט געקוקט ממש אין פנים פון די רוצח, פון די שופך דמים, השם ישמרינו. צו זאגן קודם וואס קאלובער רבי שליטא זאגט, שרייבט וועגן דעם גאנצע מעשה, אז מען דארף אלעמאל האבן הכרת הטוב צום באשעפער פאר יעדע זאך. Anyway. שמעון ראל האט געשריבן א גוטע ארטיקל. איך האלט צוזאמען מיט זאל זאגן 99 פראצענט כמעט, אבער דעם 99 פראצענט איך מיין איז נישט די עכטע תוכן פון וואס ער האט געוואלט ארויסברענגען. די אמת איז, so ער האט געזאגט אז מען דארף זיין חברים מיט יעדער איינער, דארף זיין גוט מיט יעדער איינער, מען דארף מאכן א קידוש השם פאר יעדער איינער, ס'איז נישט קיין חילוק די פארב, אבער נישט געזאגט דאס, ס'איז נישט קיין חילוק, ער האט געזאגט מיט די אנדערע minorities, אזוי ווי מען פלעגט זאגן, מען דארף זיין נאטיראל אדוואקאטן און חברים פון אלע אנדערע, אזוי ווי מען פלעגט זאגן, די אנדערע minorities. עס איז נישט אמת וואס ער זאגט אז ער זאגט אכט לשון מיעוט, דאס איז די פראבלעם. מען דארף זיין גוט מיט יעדער איינער, עס איז נישט קיין חילוק וועלכע פארב די האלץ איז וואו דאס וואס, אויב ער איז יענץ, ער קומט פון אפריקע, זיין זיידע קומט פון אירופה, ער קומט פון טשיינע, ער קומט פון וואו און ווען, ס'איז נישט קיין חילוק, מען קען זיין גוט מיט יעדער איינער, מיר זענען פשוט'ע מענטשן, מען האט נישט קיין, מיר זענען שטילע מענטשן, און אזוי, מען דארף זיין שטילע מענטשן. און זיכער ס'איז אמת וואס ער זאגט, אז ווען די ציונים זאגן אה מען דארף האבן גרויסע שיסערס גרויסע ביקס און דאס און וואס און מאכן קלאר אז קיינער קען נישט צוגעקומען צו אונזערע בתי מדרש, ס'איז אמת וואס ער זאגט, אבער וואס איז די פראבלעם מיט זיין ווערטער? די ערשטע זאך איז ער האט געזאגט א מעשה, געווען עפעס אין אוהייאו און ער האט געוואלט זיין גיין צו א spooky house און ס'איז געווען דארט מענטשן שחורים און ער האט געזאגט אז זיי האט געזאגט איך וויל די אידן זאל גיין קודם מען האט אביסל שרעק פחד פון די spooky house און מען האט געוואלט זיין אונטער דיר איך ווייס נישט אויב ס'איז אזוי קלוג צו לאזן זיי גיין אונטער דיר אפשר ס'איז בעסער צו לאזן זיי גיין קודם דאס איז די ערשטע זאך אבער ער האט געזאגט אז זאל א ווייסער מענטש טוהן אזוי. און פארוואס זאגט ער דאס? פארוואס דארף ער זאגן דאס, שרייבן דאס אויף ענגליש, די גאנצע וועלט קען זעהן וואס ער זאגט. מען קען זאגן מיט יעדער איינער, ס'איז נישט קיין חילוק. א שווארצער אדער ווייסער, ס'איז נישט קיין חילוק. מען קען זיין גוט מיט יעדער, וואס דארף ער זאגן אז א ווייסער זאל נישט מאכן? פון ווי קומט דאס? דאס איז די ערשטע זאך. און ער זאגט אז מען דארף נישט האבן מער guns, אדער אדרבה דארף מען מאכן געזעצן מען זאל האבן ווייניגער guns. דאס איז נאריש. וויפיל געזעצן זענען דא קעגן drugs? דאס מיינט ס'איז דא ווייניגער drugs אויף די וועלט? טראכט אביסל. so מ'מאכט מ'מאכט געזעצן קעגן guns. וואס מיינט עס מ'מאכט א געזעץ קעגן guns? דאס מיינט אז די גוטע מענטשן וואס וואס האלטן מיט די געזעץ זאלן נישט האבן קיין guns. און די שלעכטע מענטשן וואס האלטן נישט מיט די געזעץ זאל יא האבן די guns. מ'קען נישט מאכן א געזעץ. א געזעץ טוט גארנישט כמעט. כמעט. דארף פארשטיין איך ארבעט דאך אין א תפיסה איך זעה וואס טוט זיך אין די וועלט. א מענטש care ט ס'איז דא א געזעץ, א גוטע מענטש care ט ס'איז דא א געזעץ. א שלעכטע מענטש care ט נישט ס'איז דא א געזעץ. א געזעץ טוט גארנישט, עס טוט נאר שלעכט צו מאכן א געזעץ קעגן guns. די מייסדים פון דער לאנד פון אמעריקע זענען געווען זייער קלוגע מענטשן, זיי האט פארשטאנען אז מען וויל האלטן זיך אזעלכע מדינה ווי אמעריקע דארף מען לאזן גוטע מענטשן האבן אויך א ביקס. מיין זיידע. געווען א וואוילע איד, געגאנגען דאווענען יעדן טאג אין בית מדרש, ער האט אלעמאל געהאט מיט זיך א gun. ווען איך בין געווען רב אין ווירדזשיניע, ס'איז געווען צוויי בעלי בתים וואס האט געקענט האלטן א gun, ס'זענען געווען מענטשן וואס זענען געווען יא באקאנט אין די זאכן, און זיי האט און זיי געפרעגט מיך רב מעג איך האבן א gun אין בית מדרש? איך זאג זיכער, מען דארף שמור לנפשך מאוד, איך זאג נישט יעדער איינער דארף האבן א gun, אבער אזוי ווי עס איז געווען אין די תיפלה אין טעקסעס, אין די קערכע אין טעקסעס, ס'איז געווען צוויי פינף גבאים וואס זענען געווען צוגעלערנט ווי אזוי צו האלטן א gun און זיי האט געראטעוועט אסאך אסאך מענטשן אזוי. און נישט נאר דאס, אבער אויב מען ווייסט אז ס'איז דא א gun free zone, א שלעכטע מענטש קען גיין אריין, מיר זענען אזוי ווי מ'זאגט קאטשקעס וואס זיצט, געזיצענע קאטשקעס, sitting ducks, מ'זאגט אויף ענגליש. אבער מען ווייסט עס אפשר, מען ווייסט נישט אפשר יא אפשר נישט, ס'איז דא א מענטש מיט א gun, מען גייט נישט אריין אין אזעלכע פלאץ צו מאכן א שיסעריי, מען דארף נישט אפילו האבן די guns, מען דארף נאר ווייזן עס איז נישט דא קיין זאך ווי א gun free zone. מען זאגט אוי ידיים ידי עשו ויקלקל יעקב און דאס, יעקב אבינו זאגט בקר בקשתי אויך, ער האט אויך געהאט א חרב און א קשת, איך ווייס עס עס מיינט דאווענען בצלותי ובביתי, איך ווייס עס שטייט אזוי, עס איז אמת אויך, אבער אויך געהאט א א א א שווערד און א דאס און א. וויאזוי זאגט מען קשת אויף אידיש? אויך א שיסער, איך ווייס ס'איז דא א ווארט אויף אידיש אבער אזוי האב איך נישט געוואוסט mode אויף ענגליש, געדענק נישט, א בויגן, א בויגן, איך האב נישט געהאט א וואס א פייפן בויגן, בויגן געדענק איך, יעקב אבינו האט געהאט א בויגן, וואס זאגט מען הקלקל יעקב ידיים ידי עשו, יעקב אבינו האט געהאט א בויגן אויך. דוד המלך האט געהאט א בויגן. מען שפילט דאך מיט א בויגן אויף לג בעומר. אבער אבער מען דארף נישט יעדער איינער צו האבן. אבער ס'איז דא מענטשן קנאקערס, מען ווייסט יו נאו, hacker מענטשן וואס וואס אזוי ווי זיי פלעגט מאכן דאס, מען פארשטייט. אזעלכע מענטשן חברים אין הצלה, וואוילע פיינע אידן, און זיי ווילן גיין אפשר ס'איז דא איינער צוויי איינער אדער צוויי מיט א gun, מען ווייסט אדער אפילו נישט זיי, אין די געשעפט דא, איך בין יעצט דא אין איינער שטעטל. איינער א גוי אין די געשעפט, מיין ווייב האט גערעדט מיט אים, זי האט געזאגט פאר איר, ער האט געזאגט מען דארף נישט זארגן איך האב איך האב עפעס דא. סאו ס'איז דא א ארעלע ער האט דאס, פארשטייט מען. okay. So ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין קונץ צו זאגן אז מ'דארף מאכן א געזעץ קעגן אברומי you could go out this way? Alright. א גוטן הצלחה רבה. זיין געבענטשט און מ'דארף מ'ווילט זעהן א טאג ווען ווען ס'גייט נישט מ'דארף נישט מ'דארף נישט קיין זאכן מ'דארף נישט קיין שיסעריי און דאס מ'דארף נישט קיין you know, אבער דאס איז ווען משיח גייט קומען. צו זאגן אז מען גייט פירן זיך אזוי ווי משיח צייט יעצט, ווען ס'איז נאכנישט משיח צייט, ס'איז די זעלבע טעות ווי די ציונים מאכט. אוודאי ווען משיח גייט קומען. מען דארף נישט האבן קיין קיין אזעלכע זאכן, מען דארף נישט האבן קיין guns און דאס, אבער משיח איז נאך נישט דא, מיר זענען דאך אין גלות, און אוודאי די gun איז נישט די ענטפער, תשובה איז די ענטפער, מען דארף תשובה טון, וקול קול יעקב, מען דארף דאווענען, און מען דארף טון מצוות, אוודאי דאס איז די עיקר זאך, אבער די זעלבע זאך מען לייגט נישט א א דאס מען לייגט מען דארף מאכן השתדלות מען לייגט נישט די seat belt ווייל ס'גייט העלפן אביסל what what happened? Bus already came. Alright so he goes where in the in the old where the old shul was? Yeah. Okay. Still have to get gas, alright, should make it. So אזוי דארף מען פארשטיין, משיח נאך איז נאך נישט דא, ליידער ליידער. So מען קען נישט זאגן אז ווייל ווען משיח גייט קומען גייט מען נישט האבן קיין weapons און מען גייט טוישן אלע weapons צו ווערן צו ווערן אנדערע זאכן, אבער משיח איז נאך נישט דא, so ביז דעמאלטס נישט יעדער איינער, נישט א כולל יונגערמאן, נישט א נישט א חניאקישע כולל יונגערמאן, אבער דאס. א באלעבאטישע מענטש וואס ווילט האבן, פארוואס נישט? פארוואס נישט? סוכות נאך, מען האט נאך סוכות דא. You thought I was leaving the the pipes up for the sukkah, look they still have sukkahs here. Alright, א גוטן, זאל זיין געבענטשט און שטארק, הצלחה רבה.